So I think it is going to be important that we do get together regularly as a team. Okay, this is something which I really do feel is going to be very important for us as we move forward, is for us to work as a team, and to meet regularly and plan and reflect and to share experiences as a team. Okay? Okay, so you will be aware that since I arrived at the school, I've been reviewing the curriculum and also reviewing the teaching and learning experiences of the students through classroom observation. And thank you all for allowing me to come into your classrooms and to observe you. And you'll know that that's led to a report which I presented to Dr. Pam and Teacher Pa and Teacher last Thursday. But I think what was most important was that I made quite a number of recommendations in terms of how we might continue to develop and continue to move forward. What I think is important is I didn't want you thinking that report was a criticism of anyone, okay? It was my observations of what I found from studying all the documentation and from the observations that I made. And of course, those observations were really few, really. They were only over a 2-week period. And I saw some of you only once or twice. And so, please I hope you don't feel that that report was in any way a critique of anything that's going on. It was my observation so that then I could make suggestions which were recommendations for moving things forward. โอเคค่ะก็ทีเชอร์ก็คือขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะที่ตลอดช่วงที่ผ่านมาให้ทีเชอร์ได้เข้าไปสังเกตการณ์ในห้องเรียนนะคะแล้วก็จากสิ่งที่ทีเชอร์ได้พบมานะคะก็ได้ทำเป็นรายงานนะคะได้นำเสนอไปต่อท่านผู้อำนวยการแล้วนะคะแล้วก็ครูพากับครูอุ้มแล้วซึ่งในส่วนของรายงานของทีเชอร์ก็จะเป็นการช่วยกันนะคะเหมือนมีข้อแนะนำนะคะมีส่วนที่เราจะมาร่วมกันพัฒนาดังนั้นในวันนี้ก็เลยมีการประชุมกันในวันนี้นะคะเพื่อรับทราบถึงแผนงานว่าเราจะมีการพัฒนาไปอย่างไรบ้างค่ะ Thank you. There we are. Just have enough. Okay. So, in terms of the recommendations, they were under a number of headings, okay? First of all, one which was related to classroom organisation. And I think that what I found was sort of 4 ways in which you organise the classrooms currently. Either in rows, okay, long rows of students, or in students sitting in 3s or 2s in a classroom, or students sitting in 3s at a table or 2s at a table. Now, obviously, the 3s and 2s are very appropriate for students working in groups or in pairs or 3s. But those rooms where the students are in long rows, I know was challenging for you to organise the students into groups that we could work with, where they could work effectively. And so what I'm suggesting is that in all of the classrooms, the students are in groups of 4. So the tables or the desks are organised in all of the classroom so that the students are sitting in groups of 4. And that will mean that the students are able to
work as individuals, work as pairs, and work as a group really easily. And it won't cause all the problems that you face when you're trying to get those long rows into groups and working as groups effectively. So I'm suggesting that we organise the classrooms so that the students can work more effectively in groups. And that will also facilitate student-centred learning more effectively as well. So I think this is something which is going to be important. And it will also help to address some of the behavioural problems as well, because you'll be able to interact with the students more effectively and more easily. And the other thing I've suggested is that you all have one of these, so that it frees you from the front of the room having to press the cursor so that you can move on to the next slide. You'll be free to be wherever you want to be in the room. And I'm going to address these issues in some training next month, but so I'm not going to give too much detail now. But classroom organisation, I think, is important. Also, something we might look to address is maybe, I noticed that one of the largest classes is in one of the smallest rooms. So again, maybe looking at moving groups so that you've got large classes in large classrooms and the smaller classes in the smaller classrooms. Obviously, there's not a lot we can do with the computer room because you have the fixed computers, and which is fine. And I noticed that you can effectively have 30 students in a room at a time, all sitting at a computer, whether that's a desktop or a laptop. So that's great. But in the other classrooms down here, then I'm suggesting กลุ่มร่วมกันได้แล้วก็บางครั้งมันสร้างให้เหมือนพฤติกรรมเด็กๆเนี่ยมันควบคุมยากดังนั้นทีเชอร์ก็เลยแนะนำว่าเราควรจัดที่นั่งให้เป็นกลุ่มของ3คน4คนให้เขานั่งด้วยกันเพราะว่ามันจะแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าในการทั้งทำงานเดี่ยวแล้วก็ทำงานกลุ่มอีกหนึ่งสิ่งก็คือเป็นเรื่องของการจำนวนเด็กต่อในห้องเรียนซึ่งในช่วงปิดเทอมนี้เราอาจจะมีการย้ายห้องเพราะว่าเราพบว่ามีเด็กที่จำนวนเยอะอย่างเช่น Year 6 อย่างเงี้ยค่ะอยู่ในห้องที่มีขนาดเล็กดังนั้นอาจจะมีการสวิตช์ห้องปรับห้องให้เหมาะสมมากกว่าเดิมแล้วก็ทีเชอร์แนะนำว่าสำหรับคุณครูที่มีการเชื่อมต่อ PowerPoint ให้ใช้เป็นตัวรีโมทแบบที่ทีเชอร์ถืออยู่เพื่อที่คุณครูจะได้เดินรอบห้องแล้วก็ตรวจสอบงานเด็กๆแล้วก็ไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมาในการคลิกที่คอมพิวเตอร์ค่ะก็ใช้ตัวนี้ก็จะสะดวกเหมือนกัน Okay, thank you. Also, the learning environment, I think, is very, very important. And I know that we've just moved into the accommodation here, and you've not yet had time to develop your displays, and because you didn't have any display boards in your room, so that you could. It was very difficult to put up displays, but displays are really important, and they can't be underestimated. Students take a real pride in seeing their work on the wall, and also they can become really stimulating. Yeah, students used to come into my classrooms and always look up to see what was new on the walls, and they'd read it, they'd look at it, and they'd ask questions about it. So this displays can become part of the learning environment. But also, they can be very important in terms of displaying behavior rules, displaying group discussion rules, and as word boards. When we're teaching new topics and building new words, whether those are new words in English, or new words in Thai, or new words in Chinese, we can use those boards as word boards to again help to develop the language skills of the students. And something else I suggested was that students write the words in a
what we might call a vocabulary book. Yeah, where they, as they go through new topics with you, they write those new words in English and in Thai, and maybe the definitions in English and in Thai, again, to support that language development. So I think it's important that as subject teachers, we have a role in developing the language skills of the students. Okay, not just the subject skills of the students. Yeah, because if you're teaching through the medium of English, English is a second language for the students, or an additional language for the students, and they're still, developing their language skills as they are in Thai as well. So it's important as subject teachers that we support the learning of the language. And it's not just left to the language teachers to develop the language skills of the students. And in fact, all of you, or most of you, are language teachers by background as well. You're primary school teachers, trained teachers, and language trained teachers. And so you have those skills, and I've seen those skills in the classroom, because when the students are reading, you support their reading really well. Yep, and when they're presenting from the front of the room, you support their language skills really well. So I know that you can do that, and I think it's important that we develop their language skills as part of the subject lessons as well as the language lessons as well. โอเคค่ะก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนนะคะสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนที่สังเกตเห็นในตึกนี้ก็คือทีเชอร์แจ้งว่าเหมือนว่าเขาเข้าใจว่าเราอาจจะเพิ่งย้ายมาใช้ตึกนี้เลยทำให้เรายังไม่ได้มีบอร์ดประจำห้องมากนักก็คือบางห้องมีบางห้องที่เป็นห้องใหม่เลยก็อาจจะยังไม่มีดังนั้นนะคะตรงเรื่องบอร์ดเนี่ยก็สำคัญซึ่งอาจารย์ก็รับทราบแล้วก็กำลังดำเนินการเรื่องบอร์ดให้นะคะดังนั้นน่ะเหมือนว่าพอเรามีบอร์ดเนี่ยเราก็สามารถจัดผลงานของเด็กๆแปะบอร์ดไปได้ให้เขารู้สึกแบบภาคภูมิใจหรือว่าเห็นผลงานตัวเองแล้วมันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เขาแบบเห็นว่าห้องเรียนน่าเรียนมีผลงานของเขาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถแปะกฎของห้องเรียนได้เพื่อย้ำกับเด็กๆว่ากฎในการเรียนกฎการใช้ห้องเรียนการพูดคุยหรือพฤติกรรมต่างๆมันจะช่วยเหมือนว่ากำหนดให้เขารู้ว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรในห้องเรียนนอกจากนี้นะคะเราควรมีคำศัพท์เหมือนเป็นบอร์ดคำศัพท์หรือแบ่งส่วนของกระดานนะคะให้เขียนคำศัพท์เราอาจจะเขียนได้ทั้ง3ภาษาเลยไทยจีนอังกฤษในแต่ละสัปดาห์นะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจคำศัพท์ซึ่งคำศัพท์ตัวนี้ไม่ใช่ว่ารับผิดชอบแต่เฉพาะครูประจำชั้นก็ต้องเป็นคุณครูประจำวิชาด้วยเช่นกันในการช่วยกันเลือกคำศัพท์เพราะว่าคำศัพท์ตัวนี้เมื่อนักเรียนไปอ่านหรือว่ามีการนำเสนอมันจะสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะแล้วก็แล้วนอกจากนี้ก็คือเราอาจจะต้องมีการเพิ่มการสมุดจดคำศัพท์เพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะ And the displays I've seen in the year 1 to 3 and the kindergarten areas are fantastic. Yeah, they're wonderful, and I think I know that you will all do the same in this building as well. And you're new into it, and you've not got the boards, but the boards are starting to be put up. Yep, already. So I think it's great that we're going to have that opportunity. So I think that is again an important aspect. It might seem very minor, but you'll notice in my report I describe the classrooms as functional but not inspiring. And we inspire the students in our classrooms through the learning experiences that we provide and through what they see on the walls. We have the aquarium tanks, which I think is great. Some of you know that that's my area of background. I was a marine and freshwater biologist, and so I love to see aquaria. So that's great. But I think the walls, wall spaces
do make a difference. And again, if the students see their work on the walls, they're not going to be throwing stuff across the room because they won't want to hit their work on the walls. Okay, so again, that helps to, provide an atmosphere where students are less likely to be misbehaving because, they become calmer because they enjoy the environment that they're in. Okay? Oh, yeah, do you want? Okay. Something else was curriculum. I noticed that when I went through all of the curricula, and I read all the documents, that there is overlap. There's overlap between science and maths, as you would expect. There's overlap between science and society. There's overlap between science, society, and occupation if you teach through a STEAM approach. And so what I'm suggesting is that those overlaps we exploit to create more time so that, for example, in science, they have more time to do scientific investigations. Or through those STEAM experiences, they can further develop their language skills. Or during those STEAM experiences, if it's on sound, they might develop their music experiences as well as their art experiences. So I think we can exploit those and computer experiences so that I think we can exploit those overlaps so that the computer work that they do, for example, they've just been developing a PowerPoint presentation. That could have been for a STEAM experience. That could have been to present the problem, the solution to the problem. Okay? So it means that if we start working together, we can coordinate things so that the objectives of our different curricula can be achieved through a STEAM topic. And we're going to look at implementing some of those approaches during the next semester, and we'll plan and develop those as a team. And I already have some ideas, and I've been developing some learning experiences which will enable us to exemplify those, but then we can more effectively plan those for the next academic year. But you will have that experience during the next semester, and then we can do that as a team for the next academic year as well. ค่ะก็เรื่องของ STEAM อะค่ะตอนนี้เหมือนเราสอนกันแยกรายวิชากันอยู่ซึ่งจุดที่เราบูรณาการมันมีน้อยนะคะซึ่งทีเชอร์ก็มองเห็นว่ามันหลายวิชาเนี่ยมันสามารถเอามาบูรณาการกันได้ตามหลักของ STEAM Education นะคะเราก็ทีเชอร์ก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวเป็นช่วงปิดเทอมเราก็จะมีการร่วมกันวางแผนร่วมกันออกแบบนะคะอย่างเช่นที่ทีเชอร์ยกตัวอย่างคืออย่างเช่นวิชาคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราให้ปัญหากับเด็กๆไปแล้วทำเป็น presentation ให้เขาหาวิธีการแก้ปัญหามันก็สามารถบูรณาการได้ในหลายๆวิชาดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องมาช่วยกันแล้วก็ทีเชอร์ก็จะนำทีมช่วยกัน And I'll also like to emphasize that I'm not necessarily saying that will all be done through the medium of English, because of course during the week they have lessons through the medium of Thai. And so during those lessons, again, they will be involved in the topic, the STEAM approach that we're running. So it won't be just something which is for the English medium curriculum. It'll be something which is for the curriculum as a whole. And that's again why I think it's important that we as a team are planning things. So it's not just English or Thai, it's English and Thai, okay? And I think that's very, very important. ซึ่งเราก็จะไม่ได้แบ่งว่าต้องเป็นเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นหรือภาษาไทยเท่านั้นแต่ว่าคือมันก็ตามหลักสูตรของเราที่เรามีทั้งเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยซึ่งเราก็จะต้องมาคุยกัน
เพราะว่าทีเชอร์กับคุณครูไทยก็คือต้องสอนควบคู่กันไป Something which is obviously going to be very important in terms of implementing all of this is teaching and learning. The teaching and learning approaches that we use. And I observed a lot of different approaches being used by you when I was doing the observations. Yep, so, I saw students working on various active reading techniques, approaches. I saw them involved in active writing. I saw them involved in practical activities, in simulation, in role play, and the use of computer games and other games, whiteboard games as well. So I did observe a range of approaches being used, but what I want to do is to build on that. And I want us to look at how we can use questioning more effectively. Currently, questioning is generally whole class teacher asking the whole class questions, generally. Okay? Sometimes questions are asked of individual students from numbers. Okay, the students are numbered. So, number 3, give me the answer to this. Or number 5, give me the answer to this. Or specific named students. But very often, it's whole class questions with 1 or 2 students shouting out the answer. And sometimes the same student who always gets the answer right shouting out the answer. So what I want us to look at is how we can engage the whole class in answering questions. So I want to look at our questioning technique, okay, and how we can do that more effectively. And as part of that, I want us to look at how we can progress the questions from low cognitive progressively to higher and higher cognitive questions to develop the thinking and language skills of the students. So again, that's going to be something which is tied up with teaching and learning, as is the use of a range of active learning techniques, active teaching and learning approaches. And something I'm going to emphasize is the active teaching and learning structure, the model, which is preparation, briefing, action, debriefing, follow-up. All of the approaches that we use in our classrooms have structures. And when they are structured, the learning is structured and it's more effective. And I think that this is something that I do want to develop, is those structures of learning. And active teaching and learning approaches have a structure which helps it to be more effective. And so this is something, again, which I'm going to introduce. And finally, before you translate, the other thing I'm going to introduce is this STEAM approach. And again, that can have structures. And the structure I'm going to introduce is a 5E model, okay, which is, again, it's a very effective structure, and it enables us to effectively implement Dr. Pam's philosophies of STEAM approach, of situation approach, which I call context-based teaching and learning. It enables the development of the intelligences, the range of intelligences. It also helps us to use it more effectively, inquiry-based approaches, which of course build on the Montessori approaches which you use at kindergarten level. So it's a holistic approach which enables us to do all, okay, but it has a structure, the 5 E's. And I'm going to introduce you to that and how we can do that effectively in our classrooms. Okay? ก็เป็นเรื่องของหลักสูตรต่อใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็จากการที่ทีเชอร์ได้เข้าไป observe ในห้องเรียนนะคะก็เห็นว่าคุณครูเนี่ยก็มีการใช้สื่อที่หลากหลาย
ทั้งรูปภาพ YouTube หรือว่าเกมการศึกษาแล้วก็มีสื่ออีกหลากหลายที่ทีเชอร์เจอแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนว่าใช้ได้จริงกับเด็กๆนั่นแหละค่ะก็ตรงเนี้ยค่ะมันโอเคแล้วแต่ว่าทีเชอร์ก็คืออยากจะเสริมในเรื่องของการใช้คำถามก็คือบางครั้งเนี่ยคุณครูจะใช้คำถามที่ถามทั้งห้องแล้วเด็กคนที่ตอบก็จะเป็นคนซ้ำๆที่คนที่เข้าใจหรือคนที่ตั้งใจก็จะตอบทีเชอร์ก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของการใช้คำถามให้เด็กๆเนี่ยทุกคนได้มีส่วนร่วมเริ่มจากการถามจากง่ายค่อยๆเป็นระบบระเบียบไปจนถึงคำถามที่มันซับซ้อนมากขึ้นเพื่อดึงดูดให้เด็กๆทุกคนเกิดความสนใจแล้วก็อยากที่จะตอบคำถามรวมไปถึงการสอนในหนึ่งคาบอะค่ะเราจะมีวิธีการเรียนการสอนที่มันเป็นรูปแบบแผนอย่างไรก็คือจะเป็นในส่วนของ 5E ก็จะเป็นโมเดล 5E ค่ะที่เราก็จะมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เพื่อสร้างวิธีการสอนที่เหมาะสมแล้วก็เป็นรูปแบบเพราะว่าถ้าเราสอนเป็นรูปแบบเด็กๆได้รับความรู้อย่างแบบเป็นขั้นเป็นตอนห้องเรียนมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอน Next year, I'll introduce more approaches and more structures, but I just want to start with these to start with. What I'm also going to do is to provide you with examples, okay, so that you can put them into practice at the beginning of next semester before we start developing your own examples. And of course, when you start developing your own examples, then that's when the learning really happens because then you'll be saying, oh, but how do I do this and how do I do that? Or, so it also helps to identify misconceptions. So that's going to be very, very important. Something which is also important, I noticed, was support for English language. Yes, you have the 5/2 and 6/2, where the students, we know that students' English is less confident and competent because of their background. But there are also students in other classes who have weak English. And I observed some lessons of those classes where the students did not participate at all. They spent the whole lesson doing nothing, okay? And because of their English capabilities. And I think what we need to do is we need to, and one of the questions I asked you in the interviews was, do you know what the reading age of the students is in English? And the answer was no. Okay? And I think that's going to be very, very important, that the students, that we test their reading skills every semester. So we can identify their needs. Okay? If you don't know what their reading age is, then you can't address their needs. So I think that's going to be very important. If we were an international school, I would also be asking for us to test their listening skills, their writing skills, and their speaking skills. But because we're not an international school, I'm not asking for that. But what is important is at least their reading, because you're working from textbooks. How can you expect the student to use a textbook if they can't read? So that's really important. And I think it's important that we provide support for those students who have poor English reading skills. And that might be through classroom assistants working with them in the normal classroom, or it might be it might mean that the students are coming out of classes to get extra reading, or they also might attend the intensive learning program after school, language program after school.
as well. So, which might mean more teachers having to support Sin. And who else works with you, Sim? Yeah. So more of you working on that maybe. But it is going to be important, because otherwise these students will be left behind, because they're not in the 5/2 or 6/2 classes. So they're not learning predominantly through Thai. They're learning predominantly through English. So it's important that we address that need. Otherwise, the students will be lost. Okay? So that is something which I think is going to be very important. Sorry. ก็เรื่องที่ทีเชอร์พูดไปนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหมือนเราเป็นเรื่องของการสนับสนุนการใช้ภาษาอังกฤษให้กับเด็กที่เขายังอ่อนภาษาอังกฤษอยู่นะคะซึ่งที่ทีเชอร์ observe ไปก็จะมี 5/2 กับ 6/2 นะคะซึ่งเห็นเลยว่าถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กบางคนก็คือจะปล่อยให้มันผ่านไปเลยเพราะว่าตัวเองอาจจะไม่ชอบภาษาอังกฤษหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเลยดังนั้นเนี่ยหนึ่งเลยคือเราต้องรู้ระดับภาษาของเด็กก่อนว่าฟังพูดอ่านเขียนของเขาเนี่ยอยู่ในระดับไหนเพื่อที่เราจะได้เสริมให้เขาถูกจุดดังนั้นทีเชอร์ก็เลยแนะนำว่าในทุกๆเทอมเราควรที่จะมีการทดสอบหรือประเมินเด็กๆในทุกทักษะเพื่อให้เรามีความเข้าใจว่าเด็กคนนี้ทักษะถึงตรงไหนแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีการให้เด็กๆออกมาอ่านหนังสือในช่วงเวลาว่างนะคะเป็นภาษาอังกฤษกับคุณครูก็ได้นะคะแล้วก็หรืออาจจะลงเรียนภาษาเพิ่มเติมหลังเลิกเรียนก็ได้ค่ะ Okay, I'm going to go through the next series of bullets quite quickly. Something I observed was that assessment is very inconsistent. Okay, there isn't an assessment policy. So you're all assessing in different ways, and you're all recording in different ways, and you're all reporting in different ways. So I think this is something that I do feel is important, is that we develop an assessment policy, okay, so that you will know what you should be assessing, when you should be assessing, and how you should be assessing, how you should be recording that assessment, and then, of course, reporting it. And what I would like us to do is to introduce a learning management system, which makes that very easy, okay? You have to obviously identify what you're going to assess and when you're going to assess it. And really that is easy because you all have indicators for your subjects. So you use those indicators for what you're going to assess, but you need to identify what you're going to assess, which tells you that the child has achieved that indicator or not. Okay? It's done in a basic way in the science textbooks, okay? For example, and in the mathematics textbooks as well, it's done as well. So it's done basically in those, but I think we can improve on that, okay? But this, I think, is again something that's important, is that we start assessing for learning. So we use that assessment to influence the way in which we plan and work with the students. Okay, so we don't just then assume that every student is the same. We'll find from our assessment that they're not, and we need to address the individual needs of some students. I saw examples of good practice where lesson plans are the differentiation is highlighted. So all students will be able to do this. Some students will be able to do this. A few students will be able to do this. Okay? I also identified that some teachers give students differentiated activities, worksheets. So high achieving students get this worksheet, medium this worksheet, and lower achieving students this worksheet. So there are some good practices happening. But I think what we need to do is to do it, all of us, working towards implementing
not just assessment and assessment policy, but assessment for learning. So again, that's something I think we need to address. เรื่องของการประเมินผลนะคะจากการที่ได้สังเกตแล้วก็พูดคุยกับคุณครูนะคะตอนนี้ทุกคนมีการประเมินผลที่แตกต่างกันมีวิธีการเก็บคะแนนแตกต่างกันแล้วก็มีการเหมือนสรุปผลคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันก็เลยทำให้เราต้องมองย้อนกลับมาว่าเราจะประเมินผลยังไงก็คือต้องมองตัวชี้วัดเป็นส่วนสำคัญก็คือนำเป็นตัวหลักว่าเด็กจะต้องได้ในตัวชี้วัดนั้นๆในตามวิชาของเราซึ่งทีเชอร์ก็แจ้งว่าบางครั้งในหนังสือค่ะตัวอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีตัวชี้วัดอยู่แล้วในตามแต่ละบทดังนั้นเนี่ยเราก็คือมีการประเมินผลตามตัวชี้วัดนั้นนะคะแล้วก็เราไม่ได้ประเมินเพื่อแบบเก็บคะแนนอย่างเดียวหรือแจ้งว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างเดียวแต่ว่าเราประเมินเพื่อดูการเรียนรู้ของเด็กเป็นสำคัญว่าเด็กคนนี้ผ่านตัวชี้วัดนี้หรือเปล่าผ่านหัวข้อนี้หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนของเราเองเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถทำได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ในเรื่องของการให้งานหรือการให้แบบฝึกหัดในแต่ละชั้นเรียนนะคะมันจะดีมากกว่าเดิมถ้าเราให้งานชิ้นเดียวกันเนี่ยบางครั้งเด็กที่เขาอ่อนเขาอาจจะทำไม่ได้เราอาจจะเตรียมใบงานที่มันแตกต่างกันเช่นอาจจะมียากสำหรับเด็กที่เขาทำได้มีกลางๆแล้วก็อาจจะมีที่ค่อยๆให้เขาเริ่มเรียนรู้ก็คือให้ใบงานที่แตกต่างกันเพื่อสนับสนุนศักยภาพของเด็กณตอนนั้นค่ะ So I am going to look into us purchasing a learning management system, but obviously there's a financial outlay there, and so that is something I need to obviously discuss further with Dr. Pam. But I think it will make a big difference. It'll enable us to all to be assessing in the same way, but it'll also ultimately make it easier when it comes to reporting to parents and setting targets for individual students. Okay? Right, so behaviour. This was something that all of you in your interviews raised as your biggest challenge. And it was something that I observed as a biggest challenge. So behaviour is something that we do need to address and that we will need to develop a behaviour policy. And I outlined made outline suggestions in the report which I shared with you. And it's something that I want us all to be a part of agreeing and then implementing following the training that we're going to have in October. So I think it's something that we must agree as a team and then implement as a team, okay, and not just as some individuals and others not, okay, because if it's going to work, we need to all of us implement it and implement it in the same way. So behaviour policy is something that we are going to develop and we will implement at the beginning of the next semester. But what I've been talking about in terms of teaching and learning and classroom organisation will all contribute to students becoming better behaved in your classrooms. So that's something is very important because again, it's preventing learning from happening. Okay, it's affecting the learning of the students. If it affects the learning of the students, then it affects the results of the students in the examinations. And of course, that's really important for all of us. Okay, because if parents see the school not performing in terms of results, then they're going to take their students elsewhere. Okay, and that affects us all in terms of our jobs, etc. So it is important that we do address behaviour, and you'll notice that I have made some outline suggestions which we'll build on during the workshop in October. โอเคค่ะก
ก็เรื่องพฤติกรรมของเด็กก็เป็นเรื่องสำคัญที่ได้สังเกตเห็นในชั้นเรียนนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็จะมีเราจะทำการเทรนนิ่งกันในเดือนตุลาคมนะคะก็แล้วเราก็จะเริ่มไปใช้ในเทอมหน้านะคะก็คือจะเริ่มเลยซึ่งจริงๆแล้วทีเชอร์ได้ส่งเป็นตัว PowerPoint ไปให้ทุกคนแล้วมันจะมีรายละเอียดประมาณว่าเราจะมีบทลงโทษหรือว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นนะคะมีพฤติกรรมที่รบกวนหรือก่อกวนเพื่อนในห้องอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะคะเดี๋ยวตรงนี้ทีเชอร์ก็จะมาแนะนำอีกทีในเทรนนิ่งของเรานะคะแล้วก็การที่เราคอนเซิร์นเรื่องพฤติกรรมของเด็กๆอ่ะมันทำให้ห้องเรียนมันน่าเรียนมากยิ่งขึ้นแล้วเด็กๆก็จะมีพฤติกรรมที่มันพึงประสงค์มากยิ่งขึ้นค่ะผู้ปกครองเขาก็จะพึงพอใจมากขึ้น Okay, I'm going to move on now because all of this to happen needs professional development support. Okay, and I call it continuing professional development. That's what we call it in the UK. Okay, often when I see professional development programs, particularly here in Asia, very often it's training and then teachers are left to implement, okay, with no support, and that training very often is wasted because the teachers go back to school, other teachers say, no, you don't need to do that, I've been doing this all my life, you don't need to do that, and of course it then is not as effective. So what I want us to do is to have continuing professional development here, where it starts with a workshop, but then continues with us working as what I call professional learning communities. In other words, working as a team, continuing to grow together as a team, but within the team, working as reflective partners. So you might be working as subject reflective partners, Thai and English medium, okay, science working together, mathematics working together, English teachers working together, etc. So that you've got a buddy, you've got a reflective partner who you can plan with and who you can implement, and you can observe each other. And to facilitate that, if you don't have free lessons at the same time, then I will teach lessons to enable you to be able to observe each other and to be able to reflect together. And I'll also support this through team teaching, okay? And I'll work with the reflective partners and with the PLC to of that happening already across the world. So, and some cultures, they call it buddies, yeah? Teaching buddies. We call them reflective partners, but others have picked up the idea and called them buddies. But it's really powerful. But what I want us to do is to do it as English medium and Thai medium, okay? Not just English medium and Thai medium working separately. I want us working together, and I think that will make a big difference. And as a PLC, us working together as a team. So it'll start with this workshop, okay, which will focus on the teaching and learning approaches and classroom organisation, the teaching and learning approaches, active teaching and learning approaches, STEAM approaches, and then looking at assessment and behaviour and working as a PLC and working as reflective partners, and also to influence your reflections, action research. And I'm just talking about us doing very basic action research, but will help us to collect the evidence which will inform our practice and inform our reflections and inform our planning. Okay? And I'm not going to hit you with lots of extra work. It will be things that you can collect from your normal classes. Okay? But it will give you the evidence which you can use to reflect and to share
and for us to further develop. Okay, so this is the start, a 3-day workshop, which will be from the 2nd to the 4th of October. Okay, so that's the start of the program. The 2nd to the 4th. It's your marking and reporting week. I'm sorry I'm taking time from that, okay, but it's the only week, the only time I could use, because after that, you've got October weeks, 1, 2, 3, and so there's no time, okay? So I'm going to use 3 days then, but that will then mean that after that, we'll start the process of planning, implementing, observing, reflecting, sharing, and further developing. Okay? ค่ะก็เดี๋ยวช่วง October สัปดาห์แรกนะคะวันที่2ถึงวันที่4เราจะมีการอบรมซึ่งการอบรมหรือเทรนนิ่งครั้งนี้ก็คือ Teacher จะใช้ชื่อว่าเป็นProfessional Learning Community นะคะก็คือเหมือนเป็นการสร้างความเป็น professional ในตัวเราประมาณนี้นะคะก็เราจะมีการแลกเปลี่ยนนะคะในรายวิชาเดียวกันไม่ใช่เฉพาะว่าแค่ครูไทยแลกเปลี่ยนกับครูไทยหรือครูต่างชาติแลกเปลี่ยนกับครูต่างชาติแต่ว่าเราจะต้องมาเจอกันตรงกลางไทยและก็ต่างชาติมาเจอกันตรงกลางแล้วก็ออกแบบวางแผนนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยให้มันไปควบคู่กันนะคะในการเทรนนิ่งครั้งนี้ค่ะเราจะต้องช่วยกันวางแผนมีการสังเกตซึ่งกันและกันนะคะช่วยกันหรือมีการสะท้อนข้อมูลแชร์ริ่งกันนะคะเพื่อให้เราสามารถสร้างการเรียนการสอนที่มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะคะของ3วันแรกก็จะมีตามหัวข้อที่ทีเชอร์ได้พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะคะก็จะแบ่งเป็น3วันแล้วก็หลังจาก3วันนี้ค่ะที่มีการเก็บเกี่ยวความรู้แล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ช่วง October โปรแกรมใช่ไหมคะมีสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3แต่ว่าในช่วงเวลานั้นก็คือเราจะพูดคุยกันแล้วก็ออกแบบการต่อจากนั้นไม่ใช่ว่าจบแค่3วันนี้ Okay, so I'm going to be quick now because I know we're getting close to 4:30. Okay, and it's time to go home. Yeah. Okay, so let me just move on. How we whoa. I've turned it upside down. Okay, so we will start implementing during the October weeks. Okay, we'll do that as a team. Yeah, the first 2 weeks. Yeah, if we can. Okay, if you're not, oh, I'm sorry, it's raining. Oh gosh, I'm not popular now, am I? Okay, sorry, folks. We'll start planning and implementing as a team. The first week, which Teacher Pa and Teacher had already called Creative AI and planned inputs with regard to coding into that and also using Scratch. What I suggested was a context, okay, because they also have a robot, okay, which the students are going to use. So we can build it around that so that the students are going to be set a problem, which is to develop a robot to help rice farmers, okay. Now, obviously, there are lots of different activities in the rice making process where robots could be used, okay? And the students will be introduced to the process of rice making. They'll also be introduced to the range of different robots and how they're used, and they will have the opportunity to use a robot as well. And then they will design their robot for helping a rice farmer to do part of the rice making process, production process. And from my experience, you'll find students choosing different parts of the process and developing a robot to do a different type of task. The students will design their robot, but of course they won't be able to build it and make it during this particular experience. But they'll design it. They'll design it on paper and then use
computer program to develop their design on the computer, and also what they'll develop where they'll be applying the use of coding and Scratch will be to develop an animation to sell their robot at a trade fair. Okay, so so they'll be developing their coding skills, and they'll be using Scratch to develop their animation. Okay, but at this stage they won't be developing a robot, but coming up with a design, a concept for their robot. Okay, to solve the problem. Yeah, and so we'll that will be the first week, and we'll all work on that together. Okay, and plan it and deliver it together. I know that during October people are taking holiday, and you should. Okay, yeah, please do. Okay, but if you're not, then I want us to work together to do this if we can. Okay. โอเคค่ะสัปดาห์แรกนะคะของ October โปรแกรมเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรบอทการเขียนโคดดิ้งนะคะซึ่งทีเชอร์ก็ให้คำแนะนำว่าเราให้เด็กๆอะค่ะมีการศึกษาหุ่นยนต์เกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวนาเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ศึกษาปัญหาต่างๆและเอาตัวหุ่นยนต์อย่างเงี้ยค่ะมาเรียนรู้การทำงานนะคะแล้วก็เขียนโค้ดสร้างโปรแกรมให้หุ่นยนต์ของเด็กๆเนี่ยค่ะสามารถช่วยเหลือชาวนาได้นอกจากนี้ก็คือจะต้องมีการเขียนโค้ดเองทำโปสเตอร์นะคะหรือว่าสร้างแอนิเมชันการ์ตูนเพื่อฝึกการขายหุ่นยนต์อันนี้ให้กับชาวนาเขาก็จะเรียนรู้ไปจากง่ายไปก่อนแล้วก็ค่อยๆไปยากขึ้นซับซ้อนขึ้นค่ะ On the second week, we're going to be making devices, okay? And the students will carry out scientific investigations using those devices that they make to improve them, to either make them go faster, or if it's a periscope, be able to see over somebody very tall at the football match, etc. Okay? So the students will be building something, but then they will be modifying it to solve a problem. So they'll be involved in part of the engineering design process. They won't be designing their device, they'll be making it, but then they will be improving it. Okay, so they'll be doing some STEAM in this week. And we'll all have fun making things. I know that Teacher has built periscopes and kaleidoscopes before, and balloon buggies. These are all actually from a book that I wrote back in the 1990s for STEM clubs in the UK. But so that we can use those and we can have some fun. And the children will have fun, okay? Making them and investigating with them and modifying and improving them. ก็สัปดาห์ที่2นะคะเป็นสัปดาห์ของนักประดิษฐ์นะคะก็เราจะมีการศึกษานะคะตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะให้มันเนี่ยอย่างเช่นมันเคลื่อนที่ได้แล้วทำยังไงให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นหรือว่ามันบินสูงอยู่แล้วทำยังไงให้มันบินสูงได้มากขึ้นซึ่งสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มันก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ดึงออกมาจากหนังสือนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็จะเลือกประดิษฐ์อาจจะไม่ได้ครบทุกอย่างก็คือมีการเลือกออกมานะคะสัก 2-3 ชิ้นนะคะในการประดิษฐ์ And we'll pick this up and we'll run a series of clubs after school during the next semester using those approaches. So we'll use the making and investigating and improving. We'll do scientific investigations to solve problems. We'll also involve students in engineering design challenges, and we'll involve students in STEAM projects to solve sustainable development projects here in the school. So we'll work with different ages, Year 4, Year 5, Year 6, on those, but this is something we'll plan as a team
during the workshop, okay? So it's not something that I'm just going to run on my own. It's something I want us to do as a team after school. If I know that some of you are already involved in after school activities, but it's something we can also do as well. ก็ในเทอมหน้านะคะจะมีการเปิดเหมือน after school club นะคะก็คือเหมือนเป็นการเรียนพิเศษนั่นแหละเหมือนเป็นชมรมนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือต่อเนื่องจากการประดิษฐ์มาที่เราทำใน October โปรแกรมเราก็จะมีการใช้สิ่งประดิษฐ์ต่างๆค่ะเหมือนเราก็ใส่ขั้นตอนไปเพิ่มมากขึ้นนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักศึกษาทำปรับเปลี่ยนนะคะดีไซน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกส่วนที่2เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับscientific เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะก็คือเป็นการแก้ปัญหาให้เด็กๆเรียนรู้ทักษะการแก้ปัญหาแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรที่เน้นในเรื่องของการเป็นสตรีมมากขึ้นนะคะ Okay, so we'll do some STEAM after school to enhance the experience of the students in the curriculum. Sorry, I should have gone on to this. This was the second week, okay, of the of October program. So the first one is on the move. The second topic is flying high. The third topic is fantastic light. And these are all devices which I have the instructions for making. And lots more as well, and the teacher's notes to go with them, because it was a book that I was involved in writing in 30 years ago, nearly. Okay, so we can use those, and similarly with the clubs, as I've mentioned. The implementation, okay, and the continuing professional development will go on throughout the next semester. The first phase will be implementing the active teaching and learning approaches, group discussion approaches, the classroom organisation, the assessment policy and the behaviour policy, and that will continue through the semester. Initially, I will help you by giving you activities to use or helping you to adapt your textbooks and so on to work more effectively for group discussion and for active teaching and learning. Also, so this phase 1 will be for the first 3 weeks of October into November, the first 3 weeks of the semester. ก็ขั้นที่1นะคะในการที่เราจะเริ่มต้นเรื่องของการพูดคุยกันระหว่างคุณครูเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่28ตุลาไปจนถึง15พฤศจิกายนนะคะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยทีเชอร์ก็จะมีการติดตามพวกเราอยู่ก็คือยังให้ความช่วยเหลืออยู่อาจจะมีการเซตกิจกรรมมาให้คุณครูร่วมทำกิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็อันนี้จะเป็นในส่วนของขั้นแรกค่ะ And as I mentioned, we'll be supporting through reflective partners, PLC, and me supporting and mentoring and team teaching with you, okay? So that will all be supported. We'll then report the outcomes, okay, at a Saturday workshop on the 16th of November, okay? So you'll report the outcomes, you'll share your experiences, and then we'll plan for phase 2, which will be implementing STEAM within your individual subjects. Okay, so and again, I'll provide some examples to help you to implement effectively in your classrooms for phase 2. And once again, it'll be supported through reflective partners, PLCs, and so on. We will organise all of this on the workshop. Okay. ก็ในส่วนของขั้นที่2นะคะเราจะมีการขอวันเสาร์1วันเสาร์ก็คือวันเสาร์ที่16พฤศจิกายนนะคะที่จะเข้ามาแชร์ผลลัพธ์กันว่าในช่วงที่เราทำขั้นแรกไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันแพลนในส่วนของขั้นที่2ซึ่งเป็นวันที่ตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนไปจนถึง6ธันวาคมค่ะ
So phase 3 will then start with a Saturday workshop on the 7th of December. I'm using 3 of your 4 Saturdays, okay? I know that each semester you have 4 Saturdays set aside for meetings, so I'm using 3 of those. I do apologize. But the next one, again, you'll be sharing the outcomes of phase 2, and we'll be planning for phase 3, which will be STEAM across the curriculum. Okay, we'll be planning that and then implementing it during phase 3. ขั้นที่3ก็จะคล้ายกับขั้นที่1เลยก็คือเราจะมาสะท้อนผลลัพธ์กันนะคะมาแบ่งปันเรื่องที่เราทำในขั้นที่2เนี่ยในวันเสาร์ที่7ธันวาคมนะคะเราก็จะมาพูดว่าขั้นที่2ผลของเรามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ร่วมกันแพลนไปสู่ในส่วนของขั้นที่3ค่ะซึ่งจะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนแบบ STEAM มากยิ่งขึ้น And then we'll report back on the 3rd Saturday workshop, which will be the 18th of January, and plan for the next phase, which is phase 4, which is you developing your own learning experiences to implement STEAM in your lessons, okay, your subject lessons. Okay. So that will be, again, sharing and experience, and then planning for the next phase, which is you developing yours, but working as teams, okay, to develop and implement and reflect, okay? ขั้นที่4ก็จะขอเป็นวันเสาร์ที่18มกราคมนะคะเพื่อมาพูดคุยกันว่าเมื่อขั้นที่3ที่ผ่านมาเราทำแล้วเราได้อะไรก็มาแชร์ส่วนต่างๆกันนะคะแล้วก็เพื่อที่จะแพลนต่อในเรื่องของนำสตรีมมาใช้ในการเรียนการสอนของวิชาตัวเองแต่ว่าก็จะเป็นการทำงานเป็นทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าให้เราไปแพลนของเราคนเดียว And finally, at the end of the semester, the beginning of the next holiday, if it's possible, I don't know, we'll have to look at how we organize things, because again, there's a program every week for students, so we need to look at how we can fit this in, the professional development in. But again, we'll be reflecting on the semester and then planning what further development we need and support we need for the following academic year. So I thought it was important to share this with you. I will be sharing it with parents in a different format next week, but I thought it was important that you knew first, okay, rather than you hearing it from parents, you know. So this, I think, is something that I feel will help. I hope it will, and we will, of course, discuss and modify things, okay, as we progress through the program. It's not set in stone, okay, it's provisional, it's a suggestion to start with, but we might, as we develop things and as we work together as a team, we might modify, and we probably will modify things, okay, because that's really important. It has to work, and it has to work for you, and it has to work for your learners, okay? So this is going to be really important. And reflection is very important, okay? I think this has being a reflective practitioner as a teacher is extremely important. I still do it, even though I've been in the business for more than 40 years. I'll go home tonight and I'll be reflecting on what I've been doing with you this evening. It's something which I think is important for us to do as professionals, as teaching practitioners. So, okay, look folks, thank you very much for coming this evening and giving up your time. And I know we've gone over time to go home. Okay, I'm sorry about that. I know 4:30 is when you finish, and I do apologize for going over. At least the rain has stopped now, so that I hope you'll get home dry. I know you might be on a motorbike and it's not pleasant driving
on the road in a wet road on your motorbikes and so on. But thank you all for this evening, and you know I'm in that office, okay? Please come and, if you have any concerns about what I've been talking about, come and talk to me, okay? I'm that sort of person, okay? You'll notice I don't use my title, all right? I call myself Mark, okay? And that's really important. It always has been to me, okay? When I first started teaching, I was working with really challenging youngsters, okay, from very deprived backgrounds. And the last thing that they wanted was to be taught by Dr. Mark, okay? I've never used the title, and I don't, okay? Because I never want to create barriers between me and the people I work with and the children I work with. So I'm Mark, and I'm in that office. I've got a table we can sit at. We've got comfortable chairs we can sit on and talk. So please feel free to come and talk to me anytime, okay? And as you can tell, I'm doing a lot of planning and a lot of development of resources to help you, and we'll introduce those at the beginning of October. So thanks everyone, and I hope you all have safe journeys home. And I'll see you all tomorrow. Thank you. Thank you all very much. Thank you. Thanks. 4 ส่วนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาคุยกันอีกทีตอนสิ้นเทอมนะคะเพื่อที่จะแพลนต่อไปยังปีหน้านะคะแล้วก็ทีเชอร์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณครูท่านไหนนะคะพบปัญหาส่วนไหนก็พูดคุยกับทีเชอร์ได้เสมอค่ะทีเชอร์ชุดค่ะ